Hey, nwng nini life o kotor samung khaiwi nwng rang puisa biyalni, time biyalni nwng yoga ni nangjagwi de tong? Bobo kisa swk investment khaiwi. Nwng nangjagwi tongkha hwnkhe no o video nini bangwi no. Hwnkhe ani bumung wngkha Philo Jamatia, ang motivation speaker tei business consultant. Hwnkhe tamo dao thanglai phisinai. Nwng samung kotor khainani muchungkha hwnkhe, khaisinai hwnkhe borokno help ma khainai, borokno ma chubanai. Twmani hwnkhe o duniya o mamlai samung kotor hwnkhe no borokno help khaimani, borokno chubamani. Bahai khe hwnkhe tabo romdi nini dol khoroksa tongo, bo kaisa lifestyle boni kaisa tongmung chumani tongnai. Hwnkhe o lifestyle o bo tini haio tongwi maya. Bono nwng kaisa lama kaham phunugwi bono logi twiwi nwng twi dulwi bono help khaiwi o bo lifestyle tongmung chumani nwng achieve khairokha hwnkhe wansugwi naidi. Bono no bahai khe respect rwnai. Mwtai hai kheno rwnai. Aswk respect manai. Hani bagwino o duniya o mamlai samung kotor hwnkhe no borokno help khaimani, borokno chubachu khaimani, bono mamlai samung kotor. Hwnkhe tamo bahai khe help khainai, bahai khe chubachu khainai. Chubachu khaini thang hwnkhe nwng puila swkang nwng leader hai khe ma wansuknai. Leader hai khe wansugwi nwng leader wngwi nwng borokno lama kaham ma phunuknai. Tei positive attitude bai khe nwng borokno nwng logi twiwi borokno achieve ma khairwnai. Hwnkhe tabuk nwng leader wngmani thangkha hwnkhe borokno phwrwngani nangnai ha. Hwnkhe borokno phwrwngsinai hwnkhe to nini oro phatar hwnkhe samung ma khainai. Hwnkhe phatar hwnkhe samung khaini hwnkhe to nini oro rang puisa nangnai ba time nangnai. Hai re ba hwnkhe omo impossible le wng tongphio, possible ni thani possible wngo. Hai re ba hwnkhe boni bagwino solution tongo. Nwng phatar wngkha nangya. Bahai wngnai, nwng nok tongtwi twi nini je free time phuru no nwng samung khaiwi, bo tei help no nini je borok rokno help khaiwi ma hwnkhe nwng bahai wngjaknai. Belai great wngnai na. Naidi, tak bahai khe borok rokno help khainai nok tongtwi twi. Tabuk tambo, tabuk video khaiwi nwng jotoni bwskango nwng bachai mao. Jotoni thani bai joto bai nwng sinijagwi mao video khaiwi nwng. Tabuk naidi borok mwnwi sorok, bahai khe thunai si chinta. Thuani swkang si borok jeba kheno video ma naiwi, kaisa kaisa no swrwngmung nawi tongo. Khe o jaga o nwng borokni bwskango thangwi nwng borokno phwrwng maya de? Nwng borokno lama kaham nwng phunuk maya de? Khe nwng tabuk to nwng sawi mao. Nwng help khaila hwn bolte twma wngnai? Nwng rang puisa ajai mao, bahai khe hwnmale tabok duniya digital marketing choloi tongo. Haini bisingni nwng tini hai siwi tongo, nwng YouTube khaiwi, Facebook, Instagram, tei e-commerce, etc online through rang kwbangma nwng ajai mao. Nwng siwi tongo. But confuse wngna. Bahai khe video swnamnai, bomono twiwi swnamnai. Ajai manwi si phano tamo twiwi no tamo topic twi video swnamnai. Confuse wngwi mao. Hwnkhe no o confuse rokni yoknani muchungwi hai de, bono clear khe siyani nangjago hai de. Kisa chu rang swbaiwi, rang kwbangma ajai sinai, unlimited khe ajai sinai hwnkhe no only digital marketing and network marketing. Bo simi no tak cholai tongo. Bo simi no tei lama alka bo kwrwi. Kisa chu rang invest khai mano kwbangma unlimited khe ajai mao. Naidi tini ni dino, tini corona virus hino pura no bazar ni market je traditional market pura down thangjak. Tini haibo nai naidi business, business bui down thangma jaga business speed ma khe borok kheno business kasai tongo. Swbarok wansok nai le online through net digital marketing kheno tini haibo business chai tongo. Tani hinkhe nwng se naidi tini phatar wngkhai nwng ri paiya phaknai but online order rwmani nwng thak de tong nwng Flipkart, Amazon oro ni simi ni kwbangma nwng online nwng order rwi tongmani. Naidi bono tini hayo nwng kagwi tongo. Hani bono tini hayo online business o nwng ma sini rwngnai. Kisa chu rang invest khai bai nwng kwbangma ajai mao. Hwnkhe boni bagwi nwng first twma video no swnawi no twma blog swnawi twi twma bono product no e-commerce through phalwi no chwng rang puisa ajaini confuse wng haya de ba lama nukya. Hwnkhe boni bagwi no first hwnkhe nwng network marketing o nwng ma swrwnggra sinai. First nwng jokhon tei nwng network marketing swrwngnai, aphuru khe nwng clear khe si thangnai. Nini thani kwbangma ni knowledge mai thangnai. Nwng twmano twiwi bo tabuk video swnawi nwng nini income generate khai mano, unlimited nwng income khai manai. Kwbangma nwng si painai nwng. Network marketing swrwngwi nwng digital marketing bakhlai mao. Hakhe no unlimited khe no rang ajenai ajei no tongo. Tabuk kotor kotor ma tini ta India ni bising no mase 2-3 crore ajei tongnai tongo. Omo hai khe no digital marketing, network marketing ni through o khe no. Hwnkhe tabuk first step hwnkhe no network marketing ma swrwngnai. Hwnkhe network marketing swrwngmani thang hwnkhe tini haio India o kwbangma network marketing tongo. Kwbangma no dala scam mang no kwbangma cholai tongo. Kaisa kainwi no kaham tongo o network marketing o. Khe kaham tambo bono nwng siwani muchung ha hwnkhe no chwng bai contact khaidi, tola o link rwi rwnai. Hwnkhe no oro jaga through no chwng nwng bai contact wngwi no nono bomo kaham bomo hamya. Tei kaisa kok, chini thani nwng siwani nai, nwng chwng bai kwrwng laha hwnkhe, nwng network marketing ni loge loge digital marketing o bakheno nwng, ane, oro simi through simi earn khainai rang pisa ajenai, bono bo nwng kaham khe sai manai hwnkhe bono no chwng free ni nono phwrwngnai. Chini thani o nwng siwani naikha hwnkhe bomo kaham bomo hamya siwani naikha hwnkhe free digital marketing pura no nono clear khe sai khna rwnai. Chajak kha hwnkhe nini dol bayarokno joto jagao no group o nwng share khaiwi nini dol bayarokno nwng help khaiwi mao. Hwnkhe nwng omo hai video nwng teibo upload khaiwi tongo. Hwnkhe omo hai video nwng naima naijar bangwi nwng tolao subscribe tongo, subscribe khaiwi tei loge notification phainani bangwi bell icon no click khaiwi nwng chwng bai kwrwngwi tongmabo teibo swrwngmung nawi tongmabo. Hwnkhe hambai tei wish you all the best. Mana lephinai tei ni video phoro.